Iya, bersama ibu dosen kita, Rina Octavia. Iya, ibu dosen. Ah, sana kawan tadi. Ibu dosen tenggen. Dek bensin nyo bawa jerigen. Adi agiah kopi nyo minum tio den, nak mati bini den. Maningga nyo. Capeklah. Capeklah nanti kini beko potong anar dek mason beko. Kito samo-samo baruak, ndak ado nan tinggi pado itu. Woi, kalau baruak samo baruak tu dilarang cibi-mancibian. Iyo. Awak samo-samo pariuak dilarang tanak mananakan. La ilaha illallah. Apak manjek balun nak soto lah, nak bagigi rabi. Oke, Bu Rina Octavia. Cebok. Amak manjek pandai turun, nak pandai. Tolong, Dek. Ha, godok angek, lopek, lomang. Ha. Eh, buek piriang. Eh, bisa turun baru, ah? Eh, sabu, ah? Ndak. Situ aja lah dulu. Sebuah lagu, Uda ka Adiak Pakai Lamo. Hei! Uda ka Kandiak Pakai Lamo. Tapuak tangan di sana.